الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. باب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر аьлла долуш долу дакъа дара вай дуьйцуш. قوله تعالى, Делан дош: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. АллахӀ Дала боху: ولتكن منكم, хуьлийла шух, أمة, уммат хуьлийла шух, тоба хуьлийла шух, кхойкхуш дикане, диканиг де олуш, вониг ма де олуш. وأولئك هم المفلحون. Иштта нах дикане кхойкхуш, диканиг де, вониг ма де бохуш берш, уьш декъала хилларш бу. وقال تعالى, иштта Дала боху: كنتم خير أمة أخرجت للناس. Шу уггар гӀолехь долу уммат ду, Дала нахана юкъа даьккхина долу. تأمرون بالمعروف, диканиг де олу аша, وتنهون عن المنكر, вониг ма де олу аша. وقال تعالى, иштта Дала боху: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. خذ العفو, схьаэца ахьа диканиг бохург хӀун ду? خذ العفو من أخلاق الناس كقبول أعذارهم бохург ду иза. Нахана къинтӀера волуш хила, церан бехказлонаш тӀеоьцуш хила. وأمر بالعرف, диканиг де ала, وأعرض عن الجاهلين, жахӀил нахах дӀахьовза. وقال تعالى, иштта Дала боху: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. Бусулба стегарий, бусулба зударий а, уьш вовшах накъостий бу уьш, вовшах авлияаш бу уьш. يأمرون بالمعروف, диканиг де олу цара, وينهون عن المنكر, вониг ма де олу цара. وقال تعالى, иштта Дала боху: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم. АллахӀ Дала неӀалт аьлла Бану Исраилх болу керстанал динчарна, Дауд маттехула а, Ӏийса маттехула а. ХӀунда аьлла царна иза? ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ХӀунда аьлча уьш Далла Ӏеса хиллан дела, Дала хӀиттийна дозанаш хедош уьш хиллан дела. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. Мункар долуш долу хӀума, вон долуш долу хӀума, боьха долуш долу хӀума, цунах гена бовлуш бацара уьш, нахью деш бацара уьш вовшах. ХӀара хӀума ма де, вониг ма де олуш бацара уьш. لبئس ما كانوا يفعلون, ма вон дара цара дина долуш долу хӀума. ТӀаккха аяташ вайна гойтуш дерг хӀун ду? Диканиг де алар, вониг ма де алар, иза чӀогӀа коьрта хилар. الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر олу цунах. И хӀума вайна юкъара дӀадалахь, уммат хӀаллакьхир долуш ду. И диканиг де, и вониг ма де алар мел чӀогӀа хала далахь а, и хала а ду, и атта дац, но тӀехь и стаг чекхваьлча йоккха ял ю цунна, цунна хуьлуш ял ю иза, ша кӀелхьарвоккхуш ву цо, бусулбанийн юкъаралла кӀелхьарйоккхуш ю цо Делан Ӏазапах. Иштта нах нахана юкъахь мел бу, Дала Ӏазап дийр дац. Муслихьунаш, шаьш нисбелла кхинаш нисбеш берш, уьш нахана юкъахь мел бу, Дала Ӏазап дийр дац. Хьадисаш цу хьокъехь даьхкина долу, диканиг де, вониг ма де алар хьокъехь. عن أبي سعيد الخدري, Абу СаӀидас дуьйцу, قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар олуш хезира суна: من رأى منكم منكرا, шух вон хӀума гинарг, мункар гинарг, فليغيره بيده, шен куьйгаца хуьйцийла цо иза. Ма де хӀара олуш доцуш, сразу шен куьйгаца хуьйцийла цо иза, нагахь санна и хийца ницкъ кхочуш валахь. Хийца ницкъ кхочуш хуьлу куьйгаца, масалан. Ден шен кӀанто цхьа хӀума дечу хенахь куьйгаца хийца йиш ю иза. Бусулбанех урхаллина тӀехӀоьттина волу стаг шен куьйгаца хийца йиш йолуш ву иза. Да шен доьзалех хӀума хийца йиш йолуш ву иза. Шен куьйгаца хуьйцийла цо иза. فإن لم يستطع, шен куьйгаца и вон долу хӀума дӀадаккха и хийца ницкъ ца кхачахь, فبلسانه, шен маттаца дӀадоккхийла цо иза. فإن لم يستطع, маттаца а цунна ницкъ ца кхачахь, فبقلبه, шен дагца ма доьзийла цунна иза. وذلك, иза, أضعف الإيمان, ийманан уггар гӀийланиг ду. Цундела вай тохара дийцира иза, цхьа хӀума нахе де я ма де бохуш волу таг, уггар хьалха Ӏилма хила деза цуьнгахь. Диканиг а, вониг а девзаш Ӏилма хила деза цуьнгахь. И Ӏилма цуьнгахь дацахь, цунна муьлхха хӀуманна тӀекхайкха везаш а, муьлхха хӀума вон ду хуур дац цунна. ШолгӀа болу бехкам а, иза стаг баккъалла а дона, и хӀума цуьнгара даьллий аьлла хууш хила веза иза. Цо я цхьа вон хӀума цуьнгара даьллахь, и хӀума даьлла-кх аьлла, и хууш хила веза хьо. Хьайна цхьа хетарш, моттарш доцуш. Вай тахана хӀун хуьлу, стагера цхьа хӀума даьллий, ца даьллий ца хьожуш, цо цхьа аьлла, и аьлларг бакъ ду я нийса кхетта, ца кхетта а ца хьожуш, и стаг бехке ван гӀерта. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن. ХӀай ийман диллина болу нах, дукхах долу хетаршах гена бовла. إن بعض الظن إثم. Цхьадолу хетарш къа ду шуна. ولا تجسسوا, нахана тӀаьхьа дуьйлуш. ТӀаккха тӀаьхьабевлла царна, цаьргара хӀума даккха гӀерташ, следить деш, шпионить ма де царна тӀаьхьа баха. КхоалгӀа болу бехкам а, иза ахь вониг ма де олучу хенахь стаге, ахь иза цхьа хӀума цуьнга ма де аьлчи, и вониг дӀадаьлча кхин а доккха цо дийр долуш хила ца деза. Масалан, Шайхул-Ислама татараш бусулба нахана тӀелеташ йолу хан ю-кх иза. И татарашна тӀехволуш хилла иза, шайн къаркъа а муьлуш Ӏаш хилла уьш. Цуьнан гондахь болу цуьнан ученикаш аьлла, цуьнан дешархоша, мутаӀаллимаш: «ХӀай шайх, ахь царна инкарло хӀунда ца йо, ма мела къаркъа?» аьлла. Шайхул-Исламас аьлла: «И цаьрга ма мела аьлла, и къаркъан чуьра вай уьш арабахахь, уьш кхин а вайна бале бевр бу, кхин а доккха зе дер ду цаьргара. Уьш бусулба нах бойуш, церан зударий хьийзо буьйлур бу уьш». Иштта, масалан, сигарка уьш волу стаг, ахь сигарка йита аьлча, и Ӏадда а йитина, наркотикаш тӀе вер ву-кх и стаг, масалан. Иштта волу стаг Ӏадвуьтур ву ахь. Нагахь санна кхин хийцалур волуш и вацахь. Цундела олу Ӏелим наха: «ألا يزول المنكر إلى ما هو أعظم منه», олий. Ахь мункар хӀума дӀадаьккхичи, цул доккханиг тӀедодала дезаш дац. БоьалгӀа болу бехкам а, хӀара хьахор ду вай. Иза ша диканиг де, вониг ма де бохуш волу стаг, ша эцу хӀуманна тӀехь хила везаш вуй иза, или вац. Нагахь санна хьо цхьа кхечуьнга дика де олуш валахь, и дика хьо деш хила везаш вуй, и вониг ма де аьлча, эцу вочух хьо гена ваьлла хила везаш вуй. Цхьаболу Ӏелим наха иза бехкам бу аьлла, цхьаболу Ӏелим наха иза бехкам бац аьлла. Даже хьо и диканиг деш вацахь а, и диканчунна тӀекхайкха везаш ву хьо. Хьо и вониг деш валахь а, кхинаш а эцу вонах гена баха безаш ву хьо. عن ابن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، пайхамара элира: ما من نبي بعثه الله في أمة قبلي إلا كان له من أمته حواريون. Цхьа а пайхамар ма вац, Дала сол хьалха ваийтина, цунна цуьнан умматах накъостий, цӀена накъостий, цӀена гӀоьнчий хилла бай. وأصحاب يأخذون بسنته ويقتدون بأمره. Цуьнан накъосташ, асхьабаш хилла бай, цуьнан суннат схьаоьцуш, цуьнан балхана тӀаьхьа а бозуш. ثم إنها تخلف من بعدهم خلوف. Цул тӀаьхьа эцу пайхамаршна тӀаьхьа богӀу нах тӀаьхье хуьлу, يقولون, олуш, ما لا يفعلون, шаьш дийр ца деш дерг, ويفعلون, дан а деш, ما لا يؤمرون, шайга омар дина доцург. فمن جاهدهم بيده, царна дуьхьал джихӀад динарг шен куьйгаца, فهو مؤمن, и муъмин стаг ву шуна. ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن, шен дагца царна дуьхьал джихӀад динарг, иза а муъмин ву шуна. ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن, царна дуьхьал шен маттаца джихӀад динарг, иза а муъмин ву шуна. وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل. Амма и хӀума а доцуш волу, и кхо хӀума доцуш волу стаг шегахь, цуьнгахь буьртигал ийман дац шуна. عن أبي الوليد عبادة بن الصامت قال: Ӏубадат ибн Самита боху: بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамарна байӀат дира оха, على السمع والطاعة. Мичу хӀуманна тӀехь? ЛадугӀур ду, муьтӀахь хир ду аьлла. في العسر واليسر. ТӀаккха халонгахь а, аттонгахь а. والمنشط والمكره. Дезача а, ца дезача хӀумангахь. وعلى أثرة علينا. Иштта байӀат дира оха мичу хӀуманна тӀехь, нагахь санна тхуна дезаш цхьа хӀума а долуша, тхайна дезачу хӀуманна а, Делан болх хьалхабаккхар а, элчан болх хьалхабаккхар а, эцу тӀехь байӀат дира оха. وعلى ألا ننازع الأمر أهله. Иштта оха байӀат дира, шен хӀуманна охӀла долуш волу стаг, цуьнца и охӀлалла къуьйсуш, цуьнгара иза схьадаккха ца гӀертарна тӀехь а. إلا أن تروا كفرا بواحا. Нагахь санна и тӀехӀоттийна волуш волчу стагера керстаналла, билггал долуш долу керстаналла даьлчий бен. عندكم من الله تعالى فيه برهان. Шуьгахь Делера тоьшалла а долуш, далил долуш, Къуръан чуьра я суннатера, иза керстаналла ду аьлла. وعلى أن نقول بالحق. Иштта оха байӀат дира бакъдерг аларна тӀехь, أينما كنا, миччахь тхо далахь а, لا نخاف في الله لومة لائم. Кхоьрур доцуш, Делан хьокъехь, Делан динан хьокъехь бакъдерг дийцаргахь, бехк боккхучу нехан бехках. ТӀаккха хӀокху хьадисехь далил ду, бакъдерг алар, диканиг де алар, вониг ма де алар иза ду, иза бакъдерг алар. Миччахь далахь шаьш эр ду иза аьлла байӀат дина хилла цара. Нехан бехк боккхучу нехан бехках кхерар доцуш. عن النعمان بن بشير عن النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамара элира: مثل القائم في حدود الله. Делан хьаддаш лардеш волу стаг. Цуьнан масал а муха ду хьуна аьлча: والواقع فيها. Цу Делан хьудудаш, Дала ма де аьлларг долу хӀума, цу чу воьжна волуш волу стеган хьал муха ду шуна аьлча: كمثل قوم. Уьш цхьана нахах тера бу уьш, цхьана къомах тера бу уьш, церан масал церах тера ду. استهموا على سفينة. И къам хӀордкеман тӀехь дара уьш. Цара шайна юкъахь кхаж тесира, муьлхачу тӀегӀен тӀехь хир бу шаьш аьлла. فصار بعضهم أعلاها, кхаж баьлларш лакханчу тӀегӀен тӀехь бара, وبعضهم, вуьш лахара тӀегӀен тӀехь бара. وكان الذين في أسفلها, лахара тӀехь берш, лахара этаж тӀехь берш, إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم. Шайна хи дезачу хенахь, хи эца лакхахь этаж тӀе хьалабовлар уьш. Лахарнаш лакхахь этаж тӀе хьала а бовлий, корабль лакхахь хьала а бовлий, цигахь хьаоьцура цара хи. ХӀунда аьлча хӀорш бухахь бу, бухара хи даккха атта ма бац церан, хьала а бевлла даккха деза церан шайн хи дезачу хенахь. فقالوا, цара элира: لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذ من فوقنا. Вай эцу лакха хьалабевллачул а, хӀо лахахь вай долуш долу декъан тӀехь вай Ӏуьрг даккхахьара, лакхахь болчарна цхьа зе дар доцуш Ӏийр дара вай. ТӀаккха кхара Ӏуьрг даккхахь, хӀорш бухур ма бу ша берриш. Иштта ду хьуна нехан масал. فإن تركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا. Нагахь санна цара Ӏуьрг даккха Ӏад буьту-кх лакхахь болчара уьш, уьш ша берриш хӀаллакьхир бу. وإن أخذوا على أيديهم, амма цара хӀан-хӀа шаьш гӀо дийр ду шуна аьлла, масалан, церан куьйга тӀера уьш лацахь, хи оха ваха кховдор ду шуна аьлла, масалан, ваха кховдий цара, хьалабийла ца оьшу шуна аьлла. ونجوا جميعا». ТӀаккха шаберш кӀелхьарбевр бу уьш. Иштта ду диканиг де, вониг ма де бохуш долу масал. Корабль тӀехь нах, масалан, пайхамар мел чӀогӀа далийна иза. Уьш боьлхуш хилча, боккха, масалан, хӀордкеман чохь тулгӀенаш дӀасалестош, хӀордкема а долуш. И юккъе кхаьччу хенахь баха а бахана бухахь болчара Ӏуьрг даьккхича, хӀордкема бухур ма ду. И цаьрга Ӏуьрг даккхийтахь лакхахь болчара, уьш бехке а хир бу, шаберриш царах кӀелхьарбевр бац. Лакхахь берш, лахахь берш, шаберш хи бухур бу. Иштта ду диканиг де, вониг ма де бохуш дерг. Нагахь санна и вон деш болу нах ахь Ӏад битахь, эцу хӀордкеман Ӏуьрг даккха гӀерташ берш ма-биттара, и вон деш болу нах ахь Ӏад битахьа, цаьрга и вониг ма де ца олуш, ши бӀаьрг дӀа а къевлина хьо Ӏахьа, тӀаккха шаберриш хӀаллакьхир бу. Диканиш, вониш Дала цхьатерра Ӏазап тӀе а доссийна хӀаллакбийр бу. Амма нагахь санна и вон деш болчу нахе ахь ма де уьш аьлла, уьш кӀелхьарбаьхча, уьш кӀелхьарбаха хьо хьаьжча, хьайга далург ахь дичи, тӀаккха эцу хӀордкеман тӀехь болу нах а кӀелхьар ма-бовла, кӀелхьарбевр бу. عن أم المؤمنين أم سلمة هند بنت أبي أمية حذيفة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إنه يستعمل عليكم, пайхамар элира, шуна тӀехӀиттор бу шуна أمراء, амираш хир бу шуна, шуна тӀехӀиттийна. فتعرفون وتنكرون. Цаьргара дика девзар ду шуна, цхьадолу хӀуманаш цаьргахь дика хир ду. وتنكرون, цхьадолу хӀуманаш шуьнга ца дезаш, мункар хӀуманаш хир ду шуна цаьргахь. فمن كره فقد برئ. Цара деш долу хӀума ца дезна волуш волу стаг, иза дӀацӀанвелла шуна. ومن أنكر فقد سلم. Амма цара деш долу хӀуманна инкарло йинарг, иза кӀелхьарваьлла шуна. ولكن من رضي وتابع. Амма цара бохуш долчу хӀуманна реза а хилла, царна тӀаьхьаваьзнарг, иза дакъазаваьлла шуна бохург ду. Иза дакъазаваьлла, иза Ӏеса стаг ву. قالوا, асхьабаша элира: يا رسول الله، ألا نقاتلهم؟ ТӀаккха эцу амирашна дуьхьал тӀом бан ца мега оха, аьлла. Пайхамар элира: لا, ца мега. ما أقاموا فيكم الصلاة. Ламаз шуна юкъахь уьш деш мел бу. Ламаз деш уьш мел, ламаз дӀахӀоттош уьш мел бу, аьлла. Цо гойту вайна ламаз деш воцуш волу амир, цунна дуьхьал вала, цунна дуьхьал тӀом бан мегаш хилар. Цо гойту вайна ламаз иза хаза нехан санна коьрта хӀума хилар, и ламаз дитинарг иза керстаналле чу вуьгуш хилар. ХӀунда аьлча вукху хьадисехь элира пайхамара, царна дуьхьал довла шаьш аьлча, мегар дац дуьхьал довла, إلا أن تروا كفرا بواحا فيه من الله عندكم برهان، или عندكم فيه من الله برهان. Царна дуьхьал бовла мегар дац шуна, билггал керстаналла цаьргара даьлчий бен аьлла. Ткъа ламаз дитар иза билггал керстаналла ду. Иштта Уммул Муъминин, Уммул Хьакам Зайнаб бинт Джахьшо боху, пайхамаран хӀусамнана хилла йолу, أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها فزعا. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и йолчу чувелира иза кхеравелла а волуш, бос хийцабелла а болуш, لا إله إلا الله бохуш. ويل للعرب, элира цо, дакъазалла ю Ӏарбошна. من شر قد اقترب, герга хила йолуш йолчу вонах ма дакъазалла ю царна. فتح اليوم من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذه، وحلق بأصبعيه الإبهام والتي تليها. Ма дакъазалла ю Ӏарбошна, герга хир долчу вонах. Тахана Яъжуж-Маъжуж уьш дӀакъевлина болчу пенах хӀоккхул меттиг схьаелла елла аьлла, шен нана пӀелгий, хьажо пӀелгий, иштта цунна царна элира цо, оццул жимма хьаелла елла аьлла. فقلت, ас элира боху Умму Салама, Умму Хьакамас, Зайнабо: ХӀай Делан элча, أنهلك وفينا الصالحون؟ Тхо хӀаллакьхир ду, тхойна юкъахь дика нах болуш. Салихь, иза дика стаг ву, шегахь дика дерг ву иза. Муслихь, иза ша дика ву иза, кхинаш нисбеш верг ву иза. قال, элира пайхамар: نعم, хӀаллакьхир бу. Шуна юкъахь дика нах балахь, хӀаллакьхир бу. Маца? إذا كثر الخبث. Боьхалла шуна юкъахь яьржича. Вон шуна юкъахь даьржича. ХӀаллакьхир бу, элира. Декъазалла ю-кх Ӏарбошна, элира пайхамар, хӀунда аьлча Ӏарбой хӀокху динан урхаллехь лаьттинарш бу уьш, хӀара дин дӀакхоьхьуш хилларш бу уьш, иштта хир болуш бу уьш. عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: إياكم والجلوس في الطرقات. Шу ларлойла некъа охьахийшарх. Некъа юкъа охьахуьйшуш, пхьоьгӀанаш еш цига хийшарх ларлойла шу. فقالوا, ткъа асхьабаша элира: يا رسول الله، ما لنا من مجالسنا بد. ХӀай Делан элча, тхо тхайн цхьаьна кхетарехь, вовшах кхетарехь ца кхеташ ца довлуш ду тхо. نتحدث فيها, вовшах кхеташ къамел деш и ца дича ца довлу тхо. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ткъа пайхамар элира: فإذا أبيتم إلا المجلس, нагахь санна охьа ца хевшича шу ца довлуш делахь, и бен хӀинца шу дийр доцуш, Ӏийр доцуш делахь, فأعطوا الطريق حقه, тӀаккха цу некъан бакъо дӀало. Цу некъан бакъо дӀало. وما حق الطريق يا رسول الله؟ Некъан бакъо, некъан хьакъ хӀун ду, хӀай Делан элча? قال, элира пайхамар: غض البصر, бӀаьрг охьахьажбар, وكف الأذى, зе ца дар, ورد السلام, салам делча схьаэцар, والأمر بالمعروف, диканиг де алар, والنهي عن المنكر, вониг ма де алар. Иштта шу и мажлис хир елахь, иштта шу вовшах кхетар хир далахь, тӀаккха мегар ду, дацахь мегар дац. Шу вовшах ца кхетча ца довла бохуш делахь, хӀара хӀуманаш, хӀара хьакъ дӀало некъан. Некъан хьакъ хӀара ду шуна дӀадала дезаш дерг. Урамехь вовшах кхетча, арахь вовшах кхетча. Кхетанза шу Ӏаш далахь, Ӏаш дацахь, хӀара бахьанаш, хӀара бакъонаш ларъе. Тахана вай вовшах кхетаршкахь, вай пхьоьгӀане гулдалар, урамашка охьахийшарца, хӀара бакъонаш ларйой вай? Лар ца йо. Дуй бан а лар ца йо. Мила ву шен бӀаьрг ларбеш верг? ДӀавоьду-воьдучун тӀаьхьа а хьоьжуш, дӀайоьду-йоьдучун тӀаьхьа а хьоьжуш. Мила ву шен зенах нах маьрша беш верг? Куьйгаца зе ца дехь, маттаца зе деш хуьлий. Куьйгаца зе ца дехь, маттаца зе деш хуьлу иза, дӀавоьдучун гӀийбат деш. Салам делча хьаэца, иза-м салам делча хьаэцар ду. Диканиг де, вониг ма де. И диканиг де, вониг ма де бохуш долу хӀума, иза дайна дуй те ала мегар долуш ду. عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى خاتما من ذهب في يد رجل. Пайхамарна цхьана стеган куьйгахь дашо мухӀар гира цунна. فنزعه, и мухӀар пайхамара схьадаьккхира. فطرحه, кхоьссина дӀадахийтира цо иза. وقال, элира пайхамара: يعمد أحدكم إلى جمرة من نار فيجعلها في يده. Шух цхьамма жоьжахати цӀера хьаоьцу цо цӀена дакъа. И шен куьйга буьллу цо. Муха дийр ду иштта хӀума аьлча санна, боху пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Жоьжахати цунах, цу цӀарах угол хьаоьцу цо, боху. Жоьжахати цӀарах цхьа дакъа хьаоьций, шен куьйга тӀе дуьллу цо иза. И бохург ду, хьо дашо хӀума лелош валахь, боху стаг, жоьжахати цӀарах хьайн цхьа дакъа куьйга тӀе диллинарг санна ву хьо. فقيل للرجل بعدما ذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар дӀавахча, цу стаге элира: خذ خاتمك، انتفع به. Хьаэца хьай мухӀар, пайда эца хьайна цунах», аьлла. И мухӀар хьаэца, пайда эца йиш йолуш ма вара, иза дӀадухкур дара цо, лела ца дахь, я шен хӀусамнанна дӀалур дара цо, кхин дийр дара цо. Делахь оцу стеган ийман чӀогӀа дара. قال, элира цо: «لا والله لا آخذه أبدا وقد طرحه رسول الله صلى الله عليه وسلم». ХӀан-хӀа, валлахӀи, пайхамара дӀакхоьссина долу мухӀар ша хьаоьцур ма дацара. Цо кхоьссина и дӀадахийчи, ваха а вахана, и хьаоьцур ма дацара ша цкъа а, аьлла. Иштта хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш. МуьтӀахь хилар эцу сохьта хуьлуш хилла церан. Вай санна шерашкахь убеждать бан безаш ца хилла. ХӀокху хьадисехь гойту вайна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьаэцна, кхоьссина дӀадахийтина и мухӀар. Иза инкарул мункар ду иза, тагӀйирул мункар ду иза. Вон хӀума дӀадаккхар. Пайхамар аьлча, даш юкъадо иза. Пайхамар элира: «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده». Шуна цхьа мункар хӀума гича, шен куьйгах хийцайла цо иза аьлла. Пайхамар дашца аьлла иза, шен фиӀланца, шен балхаца хьагайтина вайна цо иза. Стеган куьйгара хьа а даьккхина, кхоьссина дӀадахийтина цо иза. И мухӀар. ТӀаккха хӀокху хьадисах кхин а билгал долу вайна, тӀаккха даш ву хӀума, иза лело мегаш ца хилар боьрша стагана. МухӀар хуьлийла иза, кхин йолу хазна хуьлийла иза. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисехь вайна гойту, жоьжахатин цӀе, иза долу дегӀана ца кхачахь а, цхьадолу дакъошна жоьжахатин цӀе хир ю. Масалан, шен кога хьаьркашалла лаха вахьаялийтина изар, шен духар текхийна волу стаг, цунна аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما أسفل الكعبين فهو في النار», аьлла. Цул лаха вахьаяьлларг иза жоьжахати чохь хир ю аьлла. Хьаьркашалла лаха вахьаяьлларг жоьжахатехь хир ю аьлла. Цо гойту вайна эцу дакъанна жоьжахати цӀе хилар, долу дегӀана ца хилахь а. ХӀокху хьадисехь гойту вайна, даш ву хӀума куьйгахь лелийна волчу стаганна, цу куьйганна жоьжахати цӀе хир ю, Ӏазап хир ду. Иштта Абу СаӀид ал-Хьасан ал-Басрис боху, Ӏаиз ибн Ӏамр, иза Ӏубайдуллах ибн Зияд волчу чу вахара иза. Ӏаиз иза элчан сахьабаша ву. Цо элира: «أي بني, хӀай кӀант, — аьлла, — إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, суна хезира хьуна пайхамар олуш: إن شر الرعاء الحطمة، فإياك أن تكون منهم», — аьлла. Нахах уггар вонаш, Ӏуьналла дечарах уггар вонаш, уьш ал-хьутама. Ал-хьутама боху уьш боху. Уьш дика доцуш, шога болуш болу, шайн куьйга кӀелахь болу болчу нахаца шога болуш, къинхетаме боцуш берш бу уьш. «فإياك أن تكون منهم», ларлолахь царах хиларх, элира цо. فقال له, тӀаккха цо Ӏубайдулла бин Зияда элира: «اجلس, охьахаа, فإنما أنت من نخالة أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم». Хьо пайхамар асхьабашах уггар кӀезгниг ву хьо, то есть эшвег ву хьо, царах уггар тоьллаг вац хьо. И къамел догӀуш дац. Пайхамар асхьабаш ша берш бу тоьлла. ТӀаккха элира цуьнга элчан сахьаби Ӏаизас: «وهل كانت لهم نخالة؟» Царна юкъахь эшнаш хилла-кх аьлла. «إنما كانت النخالة بعدهم وفي غيرهم». Эшнаш хилла хьуна царел тӀаьхьа баьхкинарш, кхинаш, амма элчан сахьабашах ца хилла хьуна цхьа а нухала. Иштта Хьузайфато элира: «قال والذي نفسي بيده». Пайхамар элира: «Сан са карахь долчу Делор дуй ма бу ас, لتأمرن بالمعروف, аша диканиг де аьллани эр ма ду, ولتنهون عن المنكر, вочу хӀуманах нахью ма де аьлла, и вон хӀума аша аьллани эр ма ду. Аша и ца дахь, أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه, Дала шуна тӀе таӀзар доссо герга ма ду. ثم تدعونه, цул тӀаьхьа цу Деле доӀанаш дийр ду аша. فلا يستجاب لكم, амма Дала шуна доӀина жоп лур дац. Цундела доӀина жоп ца хилар бахьанах ду диканиг де, вониг ма де алар Ӏаддитар. Иштта Делан Ӏазап хилар бахьанах ду, диканиг де, вониг ма де бохуш долу хӀума нахана юкъара дӀадалар. عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамара элира: أفضل الجهاد, уггар деза джихӀад, كلمة عدل عند سلطان جائر. Иза бакъонан дош ду, харц волчу паччахьан гергахь дӀаалар. Иза уггар доккха джихӀад ду. ХӀунда аьлча хьадогӀур ду вай. عن أبي عبد الله طارق بن شهاب البجلي الأحمسي أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم. Цхьана стага пайхамаре хаьттира: وقد وضع رجله في الغرز. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен эмкал тӀе хууш, ког чу буьллуш йолчу хӀуманна тӀе ког чу биллина Ӏаш вара иза. Эцу стага хаьттира цуьнга: أي الجهاد أفضل؟ Уггар деза джихӀад муьлха ду аьлла. قال, пайхамара элира: كلمة حق عند سلطان جائر. Бакъ долуш долу дош ду, зуламе волчу паччахьна дуьхьал дӀа а хӀоьттина ахь олуш долу. Иза уггар деза джихӀад ду аьлла. Иза уггар деза джихӀад хӀунда ду? ХӀунда аьлча зулам деш, бакъонна тӀехь волуш волчу паччахьна бакъдерг аларра, хьуна цунах цхьа а зе хир дац. Ахьа бакъдерг цуьнга аьлча, бакъдерг хьаоьцур ду цо. Зене волуш волу, зуламе волуш волчу паччахьна гергахь бакъдерг аларра, иза кхераме хӀума ду. ХӀунда аьлча и паччахь ву, хьо схьа гӀийла стаг ву, хьан цунна дуьхьал даккха хӀумма а дац. ТӀаккха и ша дерриг хаа а хууш, хьо цо вен там бу, хӀаллакван там бу, чуволла там бу, Ӏазап дан там бу, и ша мел долу маьӀна хуушехь, и бакъдолу дош дӀаолу-кх ахь цунна. Цунна юьхь дуьхьал дӀаолу-кх ахь и бакъдерг. Иза уггар деза джихӀад ду. Иштта кхелхинарг иза шахӀид ву. ХӀунда аьлча и хьаьнга-хьаьнга далуш хӀума дац иза, тӀаккха Ӏелам нах вай хьалаьцча, и хӀума шайгара даьлла болуш болу, уьш кӀезиг бу. Дукхах болу Ӏелам наха къайлабовлуш, царна дезарг ца дуьйцуш, дӀабоьлхуш хилла, амма ма-дарра бакъдерг дӀаолуш берш, уьш гӀарабевлла бу вай, масала, имам Ахьмад санна, рахьимахуллахӀ, СаӀид бин Джубайр санна, иштта кхин. ХӀунда аьлча и джихӀад дан чӀогӀа хала ду иза. Ара а ваьлла, герзаца деш долу джихӀадал хала ду иза, маттаца бакъдерг ахьа зуламе волчу паччахьна дуьхьал дӀаалар. ХӀунда аьлча кхузахь я карахь герз дац, хьан хьайна тӀе а хӀотта, хьо ларван а, цхьа а хӀума дан а. ТӀаккха хьайна хир дерг а хууш а ву хьо, дукха хьолехь я вуьйр ву хьо, я чувуллур ву хьо, я хӀаллаквийр ву хьо цара. Иштта хьолехь волчу стага и бакъдерг дӀаолуш хилча, баккъалла иза доккха къахьегар ду иза, доккха джихӀад ду иза. Амма харцдерг дуьйцуш волу стаг, паччахьна дезарг дуьйцуш волу стаг, иза цуьнан декъашхо ву. Иза зуламехь цуьнан декъашхо ву, цуьнан жоьпалла хаза нехан санна доккха хир долуш ду. Ибн МасӀуда баха: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара элира: إن أول ما دخل النقص على بني إسرائيل, Бану Исраилан дуьххьара церан динехь эшам мичара дӀаболабелира, царна хилла болу эшам мичара хьабеара. أنه كان الرجل يلقى الرجل فيقول, стаг стагана дуьхьал кхетара, цо олура: يا هذا اتق الله, хӀай хьенех, Делах кхера, ودع ما تصنع, айхьа лелош долу хьарам хӀума Ӏаддитта, فإنه لا يحل لك, хьуна мегаш ма дац и, хьанал ма дац иза, олий. ثم يلقاه من الغد وهو على حاله. ШолгӀачу дийнахь изза стаг юха дуьхьал кхетара цунна, и хьарам хӀума лелош волу. فلا يمنعه ذلك أن يكون أكيله وشريبه وقعيده. Амма шолгӀа дийнахь и шена дуьхьал кхетча, и юха тухуш хӀума дацара хьуна бах. И стаг юха ца тухура хьуна, иза цунна юуш верг, цуьнца цхьаьна юуш верг хиларх, цуьнца цхьаьна молуш верг хиларх, цуьнца цхьаьна охьахуьйш верг хиларх. И вон хӀума деш волушехь, дуьххьара дийнахь ма де олу, шолгӀа дийнахь цуьнца ваха а хуу иза, яа а юу цунна, мала а молу цунна. فلما فعلوا ذلك, цара и хӀума динчул тӀаьхьа, ضرب الله قلوب بعضهم ببعض, Дала церан дегнаш вовшах туьйхира, Бохург хӀун ду, церан дегнаш Дала вовшахкъастийра. ثم قال, Дала элира, цул тӀаьхьа элира цо, хӀара аят дийшира цо: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل. Бану Исраилшах керстаналла динчарна Дала неӀалт аьлла. على لسان داود, Дауди маттехула. وعيسى ابن مريم, Марьями кӀант Ӏийса маттехула. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Иза дара цара Ӏеса хилар бахьана долуш, уьш Дала хӀиттийна дозанаш хедор бахьана долуш, كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. Мункар долуш долу, вон долуш долу хӀуманна инкарло ца йора цара. لبئس ما كانوا يفعلون, ма вон дара цара деш долу хӀума. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا. Хьуна го хьуна церан дукхахберш керстаналла дина болчу нахаца гергарло леладеш. لبئس ما قدمت لهم أنفسهم. Ма вон ду-кх церан синош цара дина долу, церан догӀмаш дина долу хӀума. Делан даше кхаччалц фасикъун аьлла, иштта хӀара аят хьадийшира цо. ثم قال, цул тӀаьхьа элира пайхамар: كلا, хӀан-хӀа, والله. والله لتأمرن بالمعروف. Аша диканиг де данне эр ма ду. ولتنهون عن المنكر, вониг ма де аша аллане эр ма ду. ولتأخذن على يد الظالم, зулам деш волчу стеган куьйга аша схьадоцур ма ду, и зулам цуьнга ца дойтуш. ولتأطرنه على الحق أطرا, аша баккъалла и бакъонна тӀе товжор ванне ва ма ву. ولتقصرنه على الحق قصرا, иза бакъонна тӀехь саццане и саца аша вийр ма ву. Аша и ца дахь, أو ليضربن الله بقلوب بعضكم على بعض, АллахӀ Дала шун дегнаш вовшах ийдийр ма ду. ثم ليلعننكم كما لعنهم, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала цу бану Исраилх болчу нахана неӀалт ма-аллара шун неӀалт эр ма ду. ЧӀогӀа кхераме хӀума ду. Иштта Тирмизис дийцина, Абу Давудс дийцинчохь боху: لما وقعت بنو إسرائيل في المعاصي, бану Исраил Ӏеса хӀуманаш лело буьйлабеллачу хенахь, نهتهم علماؤهم فلم ينتهوا, церан Ӏелам нах ма де аьлла инкарло йира царна. Делахь цара Ӏад ца дитира иза. فجالسوهم في مجالسهم, тӀаккха и Ӏелам нах цаьрца цхьаьна вахийша буьйлабелира уьш, وواكلوهم, цаьрца цхьаьна яа юуш, وشاربوهم, цаьрца цхьаьна мала молуш. فضرب الله قلوب بعضهم ببعض, АллахӀ Дала церан дегнаш вовшах ийдира. ولعنهم على لسان داود وعيسى ابن مريم, АллахӀ Дала неӀалт элира царна, эцу Ӏелам нахана а, вукхарна а, Давуда маттехула, Ӏийса маттехула. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون, иза бахьана дара уьш Ӏеса хилар бахьана долуш, Дала хӀиттийна дозанаш цара хедор бахьана долуш. فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان متكئا فقال, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта дӀатевжина вара, охьа а хиъна элира цо: لا والذي نفسي بيده, сан са карахь ду, хӀан-хӀа, сан са карахь долу АллахӀ вара, حتى تأطروهم على الحق أطرا, аша уьш бакъонна тӀе бахкабаллалц, цу бакъонна тӀе товжабаллалц аьлла. Иштта Абу Бакр Сиддикъо боху. قال, цо элира: يا أيها الناس, хӀай нах, إنكم لتقرؤون هذه الآية, аша хӀара аят доьшу. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم бохуш долу. ХӀай ийман диллина болу нах, шуна шайн догӀмаш ларде, шайн догӀмаш лардар тӀехь ду шуна. لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. Шуна зе дийр дац шу нисделчи галбевлла болчу наха. ХӀара аят доьшу аша. Делахь нийса ца кхета шу оцу аятах. Суна зе дийр дац со нисвелчхьана галбевлла болчу наха аьлла, цаьрга и галдаьлларг ма де, зе дерг ма де а ца олуш, таппале Ӏад Ӏа. Иштта кхета дезаш дац. وإني سمعت رسول الله يقول. Пайхамар олуш суна хезира суна. Хезира суна пайхамар олуш: إن الناس إذا رأوا الظالم فلم يأخذوا على يديه. Зулам деш волу стаг нахана гича, эцу наха и саца а ца вича, أوشك أن يعمهم الله بعقاب منه. Герга ду АллахӀ Дала Ӏазап царна массарна а латта. Массарна а царна и Ӏазап дан. И зуламхочунна а, цуьнга и зулам ма де ца олуш таппаьлла Ӏийначарна а. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.